Haluukkut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumiit nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Illersornissaq eqqarsaatigalugu USA-p Kalaallit Nunaat pisariaqartikkaa Donald Trumpip præsidentip illorsuata allaffiani ataasinngormat unnukkut oqaatigaa. Sakkutooqarfiilli amerlineqassanersut nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip eqqartornissaa siusippallaarsoraa. Nunatta soqutigineqarnera aallaavigalugu soorunami qanimut nunat suleqatigut oqaloqatigaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt ualeq manna tusagassiortunut katersortitsimmata ulluni makkunani pisut qulequtaritippaat. Præsidentitullu ippassaq ivertinneqartup nunarput illersornissamut pisariaqartillugu ilaatigut oqaatigaa. Greenland is a wonderful place. We need it for international security. Kalaallit Nunaat nuannertorujussuuvoq. Nunani tamalaani illersornissaq eqqarsaatigalugu pisariaqartipparput. Eqqarsarluarnissarput, peqatigiilluarnissarput, ataatsimoornissarput taanna pingaaruteqarnerpaani tamanna qitiusumik inissisimavoq. Naak Donald Trumpip nunatsinni sakkutooqarfitsik allilerniarlugu oqaatiginngikkaluaraa sakkutooqarfiit ilaneqassanersut eqqartornissaa suli siusippallaartoq nunanut allanut naalakkersuisup oqaatigaa. Oqaatigerusuppara qulequttat massakkut taamatut saqqummiussuunneqartut piaarpallaarput isummersorfigissallugit, pingaarnerpaatut oqaatigerusutara tassa soorunami sillimaniarnerput taanna isumannaanerussasoq kissaatigaarput, kisianni aamma tamanna illersorneqarsinnaasumik aammalu nunatta innuttaat peqatigeqqissaarlugit ingerlatsivigineqassasoq assorujussuaq pingaartipparput Naalakkersuisuni. Ukiuni kingullerni 80-inik parsullugu sivisutigisumik illersornissaq USA-mut suleqateqarnikuunera. Amerikamiut ukiorpassuarni nunatsinni sakkutooqarfeqareersut suleqatigiinnarnissaat neriuutigalugu Naalakkersuisut siulittaasuata naqissuserpaa. Nunatsinni sakkutooqarfeqarput Issittumut aammalu Amerikap nunavittaanut illersuutaasa pingaarnerpaat ilaatut inissisimasumik. Taamaammat oqaatigeqattaarparput aamma aallaqqaataaniilli USA-mik suleqateqarnerput, nunanillu killiliineq suleqateqarnerput, ippassaq pisimasoq ullumi aammalu aqagu siunissamilu ingerlanissaa naatsorsuutigaarput, nunarput iligiinut taakkununnga ilaammat, illersoqatigiinnut taakkununnga ilaammat, taamaammallu aamma tassuuna suleqatigiinneq ingerlasussaammat. Illersornissamullu isumaqatigiissutit danskillu isumaqatigiissutigineqareerpata alloriarneq tulleq pissasoq Vivian Motzfeldtip ilanngullugu oqaatigaa. Nunatta inissisimanermini aammalu piginnaasatigut qaffasinnerusumik inissinneqarnissaannut suliassat annertoorujussuupput, massakkullu illersornissamik isumaqatiginninniarnerit qallunaat peqatigalugit ingerlatagut piffissami qanittuarakasimi naammassisissaassavagut. Taanna allornerit siulleriinnassavaat, tulliani suli annertunerusumik aamma inerisaanerit ingerlanneqartussaapput. Ulluni makkunani pisut pillugit Amerikamiut ulluni qaninnerni oqaloqatigineqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep tusagassiortunik marlunngormat katersortitsinermini aamma oqaatigaa. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Kuno Fencker USA-miippoq. USA-mi præsidentinngoqqammersup Donald Trumpip ivertinneqarneranut malinnaavoq. USA-mi qinikkamik inoqatinut attaveqaatit atorlugit aamma oqalliseqateqarpoq. Kuno Fenckerili Siumut sinnerlugu angalanngitsoq partiip siulittaasua Erik Jensen KNR-imut oqarpoq. Nunatta soqutigineqarnera aallaavigalugu soorunami qanimut nunat suleqatigut oqaloqatigaagut. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Kalaallit Nunaata USA-mut attaveqarnera tamarmi pisortatigoortumik pissasoq tusagassiortunik marlunngornermi katersortitsinerminni oqaatigaa. Taamali oqarnerata kingorna nalunaaquttap akunnialui qaangiuttut Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Kuno Fencker Jørgen Boasen peqatigalugu USA-mi Repræsentanternes Husimiipput. kongressimilu ilaasortaq This is our nation. Andy Ogles X.com-imi toqqaannaqatigalugu isummersorlutik oqaloqatigaat. Has Denmark the legal right to Greenland? In my opinion, no. The golden age of America begins right now. USA-mi præsidenti Donald Trump Andy Oglesip partiiqatigaa inatsisissatullu siunnersuummik Make Greenland Great Again Actimik saqqummiussisuulluni. Tassanilu Kalaallit Nunaata pisiarinissaanut Danmarkimut isumaqatiginninniarsinnaanissamut pisinnaatitaaffimmik præsidentip tunineqarnissaa aqqutissiuunniarneqartoq Fox Newsimit nassuiaatigineqarpoq. Siumumeersup Kuno Fencker USA-mi sulerinerluni kikkunnillu ataatsimeeqateqarnerluni partiimi siulittaasuanut ilisimatitsissutigineq ajorai Siumup siulittaasua Erik Jensen oqarpoq. Inuttaatalu nammineerluni akisussaaffigalugu taanna angalanini. Taamaattumik Siumuminngaanniit pisinnaatitsissummik tunniussaqarsimannginnerput erseqqissaatigissavara. Kuno Fencker USA-mi præsidentinngoqqammersup Donald Trumpip ivertinneqarneranut peqataasalluni Facebookimi quppernermini sapaatiummat allappoq. Inuiaqatigiit ataatsimoortariaqartut inuiaqatigiittullu illersoqatigiinnissaq pingaaruteqartoq Siumup siulittaasuata partiit siuttuanut oqariartuutigisaqattaarsimallugu oqarpoq. Naatsorsuutigaaralu aamma tamanna partii Siumut tunuliaqutaralugu qinikkat tamarmik ilisimaarigaat aamma malikkaat. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap iliuusai Siumup siulittaasuata qanoq kinguneqartinneqarsinnaanersut KNR-imut oqaatigiumanngilaa. Kuno Fenckerillu taama iliornini inuttut allatut nammineq akisussaaffigissagaa siulittaasoq aamma oqarpoq. It can be better, of course. Yeah. We will better it. Inuttut nammineq soqutigisai sumullu assigiinngitsunut oqaloqatiginninnerit soorunami inuiaqatigiinni ernumalersitsineraat paasilluarsinnaagaluarlugu kisianni pisinnaatitaaffii aammalu kikkunnut oqaloqatiginninnissaat akisussaatitsissutiginiassallugit uatsinnut tulluartuusorinngilara. Kuno Fencker KNR-imit apersorusullugu sisamanngormat attavigigaluarparput iluatsinngitsumilli. Aatsitassat iluaqutigineqarnerunissaanik nunarput piareersarusuppoq. Aatsitassarsiornerli aallartinniarlugu aningaasaliisinnaasut atorfissaqarmata USA-p suleqatigineqarnerulernissaannut aatsitassanut Naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip assani isaappai. USA-mi ippassaq præsidentinngortup Donald Trumpip nunatsinni aatsitassanik soqutiginninnera qujaruneqartariaqartoq aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen isumaqarpoq. Jeg håber jo, at Neriuutigaara nunatsinni aatsitassarsiorusulluinnarnermik tusarliineranut naartuusut nunatsinni aatsitassarsiornissamut suliniutinut aningaasaleerusuttortaqassasut. Tamanna iluaqutaasaaq aningaasaleerusuttussaaleqivugummi. Nunatsinnimi aatsitassarsiorneq suli annerusumik aallunneqartariaqarsoraa. Vi vil da rigtig gerne sælge vores mineraler. Aatsitassaatigut nioqqutigerusoqaagut nunatsinnilu innuttaasut atugarissaarnerulertillugit. Nunatsinni aatsitassarsiulernissamut aningaasaliissussarsiortoqartarnera imaannaanngitsuusoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Aqquserniortoqartariaqarpoq umiarsualiviliortoqarluni aammalu sulisut inissaanik sanaartortoqartariaqarpoq. Det handler om dollar, og det her Dollareerpassuarnik aningaasaliisussarsiortariaqarpugut. Aningaasaliisussaqanngikkuttami nikeriarsinnaanngilagut. We need them for economic USA-p nunatsinnik soqutiginninnerata kingunerisaanik aatsitassarsiornermik nutaamik suliniuteqartoqalernissaa Naaja H. Nathanielsenip ilimagisinnaanerarpaa. Mit bud er, at vi har mellem tre og fem miner. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit pingasut tallimallu akornanni ukiut arfinillit arfineq-marlulluunniit qaangiuppata ingerlalersimassasut eqqoriarsinnaavara. Isumalluarpallaarneqarsinnaavunga ullunili makkunani ukkatarineqarmata taamaattoqarsinnaasoq qularinngilara. Nunatsinnili soorlu Killavaata Tannguani aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalissappat sulisussat nunanit allaneersut pisariaqartinneqassapput. Tamanna aamma ernumanartinneqanngilaq. Vi er ret dygtige til at håndtere Grønland. Avataaneersunik nunatsinni sulisoqarpassuaqarneranut aqutsineq pikkoriffigaarput, tamannami mittarfiliortoqarnerani takusinnaavarput. Nunarpullu isorartummat angisuumik aatsitassarsiortoqarsinnaanera aatsitassanut naalakkersuisup ernumanartoqartinngilaa. De fleste mineprojekter kommer jo til at ligge langt væk. Aatsitassarsiorfissaqqissut amerlanersaat inoqarfinnut ungasissumiipput. Kujataani aatsitassarsiorfissaqqissut inoqarfinnut qanittunnguukajupput. Tunumili soorlu Ittoqqortoormiit Tasiilallu eqqaaniittoqanngilaq. Taamaammat aatsitassarsiorneq nunatsinni annerusumik iluaqutigineqalissappat aallartinnissamut aningaasaliirusussinnaasunut aamma USA-meersunut aatsitassanut naalakkersuisoq ima kajumissaariinnarsinnaaneqarpoq. Kom endelig. Kom og Qaaniaritsi. Oqaloqatigaluta qanoq aatsitassaateqartiginerluta oqaluttuarikutsoorsinnaavarput. Aatsitassarsiornermut tunngasuni USA nunarpullu suleqatigiilereernikuupput. Suliniummut 82 millionit koruuninik 2019-imi immikkoortitsisoqarpoq. Taakkunannga 58 millionit koruuninit ikinnerunngitsut aatsitassarsiornissamik nukissiutiliornissamillu suliniutinut atorneqarlutik. Tamanna pillugu annertunerusumik paasisaqarfigerusukkukku nittartakkatsinni KNAGL-imi atuarsinnaavat. USA-p Kalaallit Nunaata pisiarinissaanut Danmarki noqqaaffigisariaqassavaa. Apeqqummut tassunga Amerikamiut isumaannik paasiniaasoqarmat ikinnerussutillit isumassarsiamut tapersersuipput. The Honorable Donald John Trump. USA-p Kalaallit Nunaata pisiarinissaanut Danmark noqqaaffigisariaqassaneraa pillugu Amerikamiut isumaannik paasiniaasoqarmat ikinnerussutillit isumassarsiamut tapersersuipput. Misissueqqissaartut Ipsosimeersut inuit isumaannik paasiniaaneranni 16 procentiinnaat isumaqataasut nutaarsiassaqartitsivik Reutersimut nalunaarutigaat. Amerikami nuna tamakkerlugu isumasiuinermi inuit 1077 isumasiorneqarput. Trumpillu anguniagaasa ilaanni tassa USA-p naalagaaffittut allineqarnissaanik anguniagaa taperserneqarpianngitsoq isumasiuinermi erserpoq. Isumasiuinermi nunat Issittoqarfiit allat ilanngullugit USA-p naalagaaffigilernissaanik isumaqataasut 21 procentiupput. 29 procenti Panamap ikerisaliaanik oqartussaaleqqinnissamut isumaqataapput. Donald Trumpip siornatigut 2019-imi Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu oqatsiarnini tassungalu atatillugu sakkutooqarneq imaluunniit nioqqutissanik pinngitsaaliinikkut akitsuusinernik siorasaarinini attappaa. Well, we need Greenland for national security purposes. Præsidentilli tullersortitaavaa JD Vancep oqarnera naapertorlugu USA-p Kalaallit Nunaannut sakkutuuliisoqarnissaq pisariaqartinnginnerarpaa. Kalaallit Nunaat sakkutooqareernerarlugu tassuunalu pissaanermik atuisoqartariaqannginnerarlugu oqarpoq. Above all, my message to Americans today is that Trumpip præsidentitut ivertinneqaqqinnerani oqalugiarami Kalaallit Nunaat toqqaannartumik eqqaanngilaa. Greenland is a wonderful place. We need it for international security. Kingusinnerusukkulli Kalaallit Nunaat pillugu aperineqarpoq. Kalaallit Nunaat pitsussuuvoq, nunat tamalaat isumannaassusaannut qulakkeerinninnissatsinnut pisariaqartipparput. Happy with Denmark, you know. I think they're happy with us. Suffolk Universitymik USA Today suleqatigalugu isumasiornermi nutaami Trumpip Kalaallit Nunaannut pisinissaa inunnik ikinnernik tapersersorneqarpoq. Isumasiornerup ersersippaa 53 procentip missaanniittut isumaqataanngitsut. 29 procentillu isumaqatigaat piviusorsiortutulli isiginagu. 11 procentip Trumpip sukataarnissaanik isumaqarput. Danmarki inuiannik nungusaasimasoq inatsisitigut tunngavilerneqassappat nunat tamalaat pinerluuteqarsimasunut eqqartuussisuuneqarfianit pineqaatissinneqassasoq naligiissitaanermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen KNR-imut oqarpoq. Så jeg synes bare, ja. Naligiissitaanermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen qularutissaqanngilaq. Danmarkip naalagaaffiata aaqqissugaanik 1960-ip 70-illu ingerlaneranni kalaallit amerliartornerat killilersimariniarlugu arnat niviarsiaqqallu spiralilersorneqarnerat inuiannik nungusaanerusoq naalakkersuisut isumaqarput. Vi mener jo politisk, at der er tale om et folkedrab. Qallunaat Naalagaaffiat Kalaallit arnartaasa meeqqiorsinnaanerannik pilersaakkamik ukiut qassiit killilersorsimanera inuiannik nungusaanertut isigaarput. Tamanna oqallisigeqqitassaasorinngillarput. Politisk sådan set ikke så meget at rafle om. Det er direkte folkedrab. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede DR-ip aallakaatittagaani Deadlinemi aamma taama decembarip qaammataani oqaaseqarpoq. Nunatsinni inunngortartut killilersimaarniarlugit spiralilersuineq inuiannit kalaallinik nungusaanertut Naalakkersuisut isigigaat taamani oqarpoq. Danmarkip iliuusaa inuiannik nungusaanertut taasallugit inatsisitigut tunngavissaqartoq immikkut ilisimasallit naliliippata Naalakkersuisut suliaq taanna nunat tamalaat pinerluuteqarsimasunut eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortissallugu piareersimapput. Så bare lovene om. Suliamut tunngatillugu Naalakkersuisut oqaaseqartartuat oqarpoq. Derfor er vi interesseret i at få det afdækket. Suliamut tunngatillugu naliliinissamut ilumut tunngavissaqarnersoq qulaajartissallugu soqutiginnippugut. Så blev der lagt 4.500 spiraler op. Kalaallit arnartaanik spiralilersuisoqarneranut suliaq maanna immikkut ilisimasalinnik qulaajaaffigineqaleruttorpoq. Immikkut ilisimasallit qulaajaaneranni inerniliunneqartoq septembarip qaammataani Naalakkersuisunut saqqummiunneqassamaarpoq. Taamaakkaluartoq Danmarkip inuiannik nungusaasutut unnerluunneqarnerata utaqqiinnarnissaa tunngavissaqanngitsoq Naalakkersuisut isumaqarput. Jeg tror, det er nødvendigt at bruge det ord for at italesætte. Ilungersunartumiinnerput ersarissarniarlugu oqaatsip taassuma oqaasertaliunneqartariaqarnera pisariaqartoq isumaqarpunga. Immikkut ilisimasallit inuiannik nungusaasutut taasallugu tunngavissaqanngitsoq qaammatit qulingiluat qaangiuppata nalilerpassuk tamanna pinerluttuliortoqarsimannginneranik isumaqanngilaq. Så bare lovene om. Namminneq misissuisitsinertik ilumoorikkitsik immikkullu ilisimasallit naliliinerat tusarnaassagitsik Naaja Nathanielsen neriorsuivoq. Immikkut ilisimasallit paasisaminnik nalunaarutaat umerorluassallugit ilumoorullugillu tusaatissatut soorunami tigussavagut. Taamaammammiuna qulaajaatitsisugut. Danmarkilli naalagaaffiata inuiannik nungusaasutut immikkut ilisimasalinnik uppernarsaatissaqartinneqanngikkaluarpalluunniit Naalakkersuisut tunniutiinnarnianngillat. Og skulle det vise sig Oqallinneq una inatsisilerинerinnarmut tunngalersoorsinnaasoq ernummatigaara. Oqaatsip taamaattup atorneratigut innarliissagaluaruttaluunniit nipangerusunngilanga. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallu ikinnerpaamik 4500 1960-ikkut 1970-ikkullu ingerlanerani ilaatigut ilisimateqqaarnagit naartunaveersaammik spiralilerneqarsimapput. Ilinniartut inissiaanik 188,8 millionit koruunit atorlugit sananissaq piffissaq kingulleq atorlugu aningaasanut inatsimmit peerneqarpoq. Tamanna Demokraatit siulittaasuanik Jens Frederik Nielsenimit isornartorsiorneqarpoq. Ilinniartut ineqarfiinik sanaartornissamut 188,8 millioner koruunit missingersuutinit aningaasanut inatsisip novembarimi isumaqatiginninniutigineqarnissaanut peerneqarsimanerat Demokraatit siulittaasuanit isornartorsiorneqarpoq. Jeg er meget, meget kritisk over for Naalakkersuisut aqutsinerannik isorinneqaanga pingaartumik qinersisoq qangalernerani. Specielt op til et valg. Naalakkersuisut sapaatit akunnerini pingasuni suliarineqartussamik misissuititsipput. Misissuineq una naapertorlugu ilinniartut ineqarfii ukiuni 50-ini napasinnaapput. Aningaasartuutilli iluanaarutigineqalernissaanut ukiut 46 ingerlaqqaassapput. Nalunaarutip taamaalilluni sanaartorneq killilimmik iluanaarutaassasoq inerniliissutigaa. Det er useriøst. Misissuineq tuaviussaavoq tutsuigineranilu akisussaassuseqannginneruvoq. Tamanna aningaasanut inatsimmut ilanngunneqartut kingulliit torersumik aningaasalerneqarsimannginneranut takussutissiivoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen isornartorsiuinermut akissuteqarpoq. Suliaq nukiornartutut, nukiornartumik soorunami suliarineqarpoq kisiannili peqqissaartumik aammalu ajunngitsumik naammassineqarnissaat taanna pingaarnerpaarpaajusimavoq. Qaatugiinnarsiorluni suliaanngilaq. Aningaasanut inatsisip ilaa aningaasalersorneqarsimanngitsoq Naalakkersuisullu akisussaassusilimmik politikkeqarluni aningaasarsiornissaq pinnagu tunissuteqarnissaq pingaarnerutissimagaat Jens Frederik Nielsen isumaqarpoq. Naalakkersuisulli tamanna akerlilerpaa. Naalakkersuisuninngaanniit tukkorneq oqaaseq tulluartuuserinngilarput, kisianni akisussaassusilimmik inuiaqatigiit pisariaqartitaat naammassiniarlugit inatsisit piumasaqaatillit naammassinissaat tunngavigalugit. Taamaattumik qinersisoqalerneranut ataatsimilluunniit tunngassuteqanngilaq aamma qineqqusaarnertut una isiginiarneqassanngilaq. Ilinniartut inissiaasa sananeqarnissaat taamaatinneqanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen tusagassiorfinnut sisamanngormat nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu innartarnerat kingusippallaartartoq Qeqqata Kommunianiit misissuititsinermi paasinarsivoq. Meeqqat atuarfimmi pitsaasumik angusaqassappata naammattumik sinittarnissaq pisariaqartoq Qeqqata Kommuniani siunnersorti isumaqarpoq. Meeqqat inuusuttullu atuartussaatillutik sinnakippallaartarnerat ajornartorsiutaavoq. Tamanna misissuisoqarnerata kingorna paasineqarpoq. Der er jo altså for stort procenttal. Inuusuttortagut meerartagullu amerlavallaat naammattumik sininneqaratik atuariartortarput. Sinilluarsimasariaqarpugut ilikkagaqarniarutta assersuutigalugu atuarfimmi. Skal gennemgå, når vi møder op på skolerne eksempelvis. Ajornartorsiummut peqqutaaqataasoq nassuerutigisariaqaripput, Helene Broberg Berthelsen isumaqarpoq. Det er også noget med at indse og se, Meerartagut sooq taama pigaartigisarnersut nassuerutigisariaqarparput, naatsorsuutigisarparput meeqqat innartikkaangatsigit sinittassasut. Taamaanngilarli. Ullutsinni atortorissaarutit sorpassuarnut kalluaasut aamma tassaniipput. Ajornartorsiut aaqqinneqassappat suleqatigiinneq ileqqullu allanngortinnissaat pisariaqarpoq. Så vi er nødt til at gå ind i samarbejdsforum sammen med forældrene i de enkelte kommuner. Angajoqqaat atuarfiillu kommunini ataasiakkaani suleqatigisariaqarpagut. Minnerunngitsumillu atuartut suleqataatillugit. Isumassarsiamut eqqarsaammullu piginneqataalersillugit aalajangersimasumik angerlartarnissaannut, ilinniagasserisarnissaannut aalajangersimasumik ileqqunik malitassaqaqqullugit. Helene Broberg Berthelsen siunnersortitut ullumikkut atorfeqartoq meeqqat atuarfianni ningiunikuuvoq. Angajoqqaallu atuarfinnut akerliusarnerat nammineq misiginikooqaa. Jeg må sige, at vi har en del. Vi har en del forældre, som er der. Angajoqqaat taamatut inisseqqasut arlaqarput, atuarfimmut akerliliisartut aamma eqqarsaatigineqartariaqarput. Taakku aamma periarfissaqartariaqarput matukkut aamma sukkut isissallutik qanoq pissutsit imminnut ataqatigiinnersut takusinnaasariaqarlugu. Maanna iliuuseqarnissaq pisariaqarsoraa. Hvis vi ikke går ind og gør noget ved det nu, Massakkut iliuuseqarfiginngikkutsigu inuunitta sinnerani ingerlaqqiinnassaaq. Taamaattussaanngilaq. Nunatsinni taamaanissaa akissaqartinngilarput. Koda Awards nunatsinni nipilersortartunik ukiut tamaasa nersornaasiiuartarpoq. Nersornaasiinissarli ukioq manna allaanerulaartussaassaaq, tassami Tusass Music KNR-ilu aamma nersornaaseeqataasussaammata. Ukiumut nersornaat 2024 nersornaaserneqartut tassaapput Saavistari. Isumalluarnartumut nersornaat ukioq 2024 tassaavoq Muk. Koda Awards 2025-mi ukioq manna nersornaasiissutaassapput. Kodap ukiumut nersornaat tunniutissavaat, taavalu ataqqinaammik nersornaat tunniutissavaat. Ukiumut nersornaat erinniortumut taalliortumut ukiumi nipilersukkanik pitsaanerpaamik saqqummersitsisimasumut tunniunneqassaaq. Aappaattut Kalaallit Nunaanni nipilersortartuunermut ukiorpanni immikkut sunniuteqarluarsimasumut ataqqinaammik nersornaat tunniunneqassalluni. Taakku saniatigut aamma allanik nersornaasiussassaqarpoq. Taava immikkuullarissutigivaat ukioq manna Tusass Musicip sunniuteqarluartoq inunnut tunniutassarigamik. Taava aamma KNR-ip SMS-ikkut musikvideo pitsaaneq imaattoq suaarutigineqassasoq SMS-ikkut taasinneq aallaavigalugu. Kodap nersornaasiussassaanut KNR-imiit, Nipiaruk Festivalimiit, Kodamiit Katuamiillu ukioq manna naliliisuupput. Suleqataalli namminneq naliliisoqassapput. Ukua innersuunneqartut musikvideomik KNR-iminngaanniit KNR imaat taanikuuai. Naliliinerit taakkua aallaavigalugit nammineq. Taava Tusass Musicip sunniuteqarluartumik tunngasoq aamma naliliinerit aallaavigalugit namminneq. Innersuussutaat aallaavigivagut. Taava uagut naliliisartoqarnikuuvugut ukiuni siornatigut pisartutulli. Naliliisartut taakkua imaat toqqaanikuupput innersuussami. Awardsshowimi Paalit Mølgaard Rasmussen saqqummiisuussaaq. Ukioq mannalu nersornaasiinerup allaanerunissaa Kodap siulittaasuata ima nassuiarpaa. Siammarusukkatsigu aamma Tusass Music imaat saqqummersitsisalernikuuvoq nammineq platformininngaanniit, taamaammat taanna periarfissikkusunnikuuarput imaat ilaatillugu. Taava KNR qujanartumik aamma soqutiginnilluunniit suleqataarusunnikuugami. Taamaalilluta tamattaalluta taakkua saqqummersitsissuugut. Koda Awardsip ukioq manna 34-ssaannik nersornaasiinissaa januaarip 31-ani unnukkut toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen saamit Inatsisartuinut sapaatip akunnerata siuliani tikeraarpoq. Saaminik suleqateqartarneq saaminillu attaveqarneq nukittorsarniarlugit tikeraartoq tusagassiorfinnut nalunaarummi nassuiaatigineqarpoq. Mimi Karlsenip saamit Inatsisartuisa siulittaasuat Tom Sottinen qanimut naapippaa. Norgep avannaani Karasjokimi tikeraarnermini borgmesteriat Svein Atli Sundby aamma naapillugu. Karasjokimi tikeraarnerup kalaallit saamillu akornanni ataatsimoorfippassuaqarnera takutikkaa tusagassiorfimmi nalunaarummi allaaserineqarpoq. Nunatsinni Inatsisartut 31-nik, Norgemilu saamit Inatsisartui 39-nik ilaasortaqarput. Saamillu oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu saamillu assigiissuterpassuaqartugut Inatsisartut siulittaasuat oqarpoq. Oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu saamillu assigiissuterpassuaqarpugut, tamatta nunasiaataasimalluta inuiaqatigiittut ineriartornitsinnut sunniuteqarsimasumik. Nunatsinni innuttaasut nunaggueqativullu nunat assigiinngitsut killeqarfii pitarlugit siammarsimavugut. Piffissap ingerlanerani kulturivut oqaluttuarisaanivullu illersorniarlugit annertuumik sorsuuteqartariaqarsimasut. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatsitta ilaat takutikkusutagut. Aallakaateriikkagut nutaarsiassaatigullu allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Sapaatip akunnerata tulliani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunngikkisi.